Bien. Ok, Karen. Activa reconocimiento aumentado. Seguro. Cubierta principal, al frente. Odio a ese tipo. Él es el del puente, ¿verdad? ¿Y quién es el otro? Manténme informado. No está registrado en mi base de datos de criminales. Llamada entrante de May Parker. ¿La redirijo a tu visor? Ahora no, luego le llamo. Ok, droncito. Manténlo vigilado. No hay que dejar que nadie escape esta vez. ¿Quién es el de la izquierda? Mac Gargan. Antecedentes extensos, incluyendo homicidio. ¿Quieres que active matanza instantánea? No, Karen. ¿Qué estuvo de esa matanza instantánea? Es la pick-up blanca. Droncito, busca una pico blanca en el barco. No puede ser más perfecto. Tenemos armas, compradores y vendedores, todos juntos. Llamada entrante de Tony Stark. No contestes. Señor Parker, ¿interrumpo? Pues estoy en la escuela. No es cierto. Buen trabajo en Washington. Ok. Mi padre en realidad no me dio mucho apoyo. Estoy tratando de romper ese ciclo y de cambiar. De hecho, estoy ocupado con algo. No me interrumpas cuando te hago cumplidos. Decía, tienes mucho futuro. ¿Qué fue eso? Estoy en mi práctica de la banda. Qué raro. Happy me dijo que dejaste la banda hace un mes y medio. ¿Qué pasa? Voy a colgar. Fin de llamada. Oye, Se las guardo. Jóvenes, el ferry de armas ilegales era a las 10:30. Ya se sube. Jefe, la araña está aquí. ¡No tan rápido! Oigan, ¿están bien? Se me pasó la mano. Oye, por cierto, el otro era mejor con esa cosa. Y la verdad, estoy en shock. ¿Qué? ¿El FBI? ¿El qué? El FBI es la Oficina Federal Ya de sé que es el Investigación. FBI, pero ¿qué hacen aquí? ¡A un lado, a un lado! ¡A un lado, muévete ya! ¡Corran! Ve a la cubierta superior. Nos largamos de aquí. ¡Actívate la araña electroshock! Estás jugando con cosas que no entiendes. ¡No inventes! ¿Qué hago? ¡Karen! ¡Rayos X! ¡Resalta los puntos más fuertes!
Buen trabajo, Peter. Tuviste un éxito de 98%. ¿98? ¡Sí, hombre araña! ¿Qué carajos? Hola, hombre araña. ¿No que practica de la banda? ¡Señor Stark! ¿Puedo hacer algo? ¿Qué quiere que haga? Creo que ya hiciste suficiente.